Hambai. Omo jotono hasteni je chini TTADC ni retirement rok question khai tongkha je TTADC administration twmani bagwi retirement benefit rok maya, pension rok maya hinwi. Kwbangma ni pensioner rok phai ani oro malai phaikha. Ang borokno kaisa no sao je state government ni thani chwng pension ni bagwi rang je nangmani, rohormani tabukbo maya kho. Finance minister, chief minister bai bar bar no malaikha je retirement benefit ni bagwi rang rohordi hwnwi. ADC ni boyos tabuk 40 bosor kaha. Agi to aswk retirement rok kwrwi. Hingke tabuk ek loge taklai bosoro simi no 350 ni upor, 353 retirement thangkha taklai bosoro, 2024-25 financial year o. Hingke anumanik rang 108 koti rang nango bosor kaisani. Khoroksa khoroksa engineer retire thangkha, officer retire thangkhe 75 lakh, 70 lakh, 72 lakh, omo hai khe retirement benefit thangpai. Tei borokni monthly pension bo tongo. Hingke chwng chini TTADC aswk tabukni jorao fund available kwrwi. Chwng state no bo borabor no sao ang finance minister, chief minister ni thani onek bar chithi swikha, ang nirokno media rokno bo phunuknai je ang chithi swimani. Ar tei kaisa wngkha 40 bosor kawi si tabuk aswk retirement bango hinkhe chini ADC ni kormochari wngwi lenglanai rok borok bo buchithai. State government rang rohorya hinkhe salary maya, state government rang rohorya hinkhe pension maya. State government jodi favor khaiya hinkhe ADC kunu samung khaimaya, omo jotono sio. Ang asa khaio chini state ni tabuk chaloknai rok chief minister hondi finance minister rok borok positive no. Tarpore bo je lenglawi thangnai rok, retirement wngnai rok onek kosto wng tongo ang sio, ani thani bo phai thangjak. Borokno ang request khainani muchungo phaidi. Chwng joto khe norok chief minister bai malainai hinkhe appointment nalaidi, ang bo tongnai. Finance minister bai malainai hinkhe appointment nalaidi, ang bo tongo, ang bo sao no. Je state government borok bo cabinet decision nawi omono solve khainai hwnwi no assurance rwi tongo tabuk jora. Finance minister bo assurance rwi tongo je omo cabinet decision nawi ADC ni joto kormochari rokno one time solution khainani bagwi chesta khainai hwnwi finance minister bo assurance rwi tongo. Hinkhe o jagao baksa baksa borok rok je rajniti khainani nai tongo je ADC ni against o tabuk itihas o se nukya kho phu. Nini omo hai khe ADC ni staff rok agi pension maya rok wngya phu. Ang question khainani muchungo. 5 bosor, 6 bosor age ADC ni kunu kormochari retire de thangkha? Retire thangnai kwrwi. Masa mangnwi bosoro 10 jona, 12 jona, bo to development fund bai nwngo. Ang paithago omono sani muchungo, joto retirement ni benefit tabuk rwi tongmani development fund ni bai se ma rwo. Thangnai bosor 2023-24 bo ma rwkha, 24-25 o bo kisa ma rwkha. Hingke tabuk hingke chini oro aswk mane huge amount je pensioner rokno one time bai rwnani moto rang kolokya, tei jotono rwani rang kolokya. Hingke chwng bahai khe rwi mansini ba. Boni bagwi letter produce khainai media rokno letter tongo je finance minister, chief minister no rwmani. Omo chwng phunuknai, jephru phru no chwng pensioner rokni favor o no samung khai tongo. Ang chief minister bai malai khe bono no ma sao pensioner rok onek kosto, borokno daiti release khaidi hwnwi. Hingke aswkno hambai.